Hope Sound ukorera muri Église Évangélique des Amis iri mu Kamenge. Hope Sound ikaba igizwe n'abaririmbyi batanu. Jewe novuga icambere na mbere nuko uyu mugwi Hope Sound acapella ni jewe ndi createur wawo. Novuga muri jewe nariyumvisemwo ikintu kinsonika gukora en fait ibintu bigoye, kuko acapella ni style igoye cane, sico kimwe n'ukundi kurimba bisanzwe, kubera kurimba bisanzwe umuntu arashobora gukoresha ivyuma agagira nyene ibintu, ariko ibi inye n'ibintu yo bihenze na gatoyi bica vyumvikana. Rero muri jewe ndakunda ikintu numva kigoye nyene nshobora kuronka rezita muga narinze kugira gushiramo ingufu. Rero narabibonye bariko barabikora, nanje ndumva ko ibintu no bikora, hama niko kuraba nyene abantu noshobora gufadikanya nabo. Hari abo nyene twari dusanzwe turi kumwe nyene muri korari, hama nyene ndabegeranya ndababwira ati bagenzi nta kuntu twoshobora gukora iki kintu, hama baranyemerera turaja hamwe turatangura umunsi wa mbere biratunanira, umunsi wa kabiri biratunanira, muga rero buke buke turateba turamenyera, kuko novuga acapella, style acapella ni style isaba nyene ore musicale ikaze cane, kuko ni ibintu mukora mwebwe nyene, no kuvuga wihenze na gatoyi birumvikana cane abakumvise. Rero novuga yuko twagiye turamenyera buke buke, twaragiye nyene duca nyene mu bigoye, me rero ubu hatugeze turashobora kuvuga ati ari intambwe twagezeko. Novuga gushika kw'isaha twarakoze indirimbo, twatanguye gusohora indirimbo muri 2019, gushika kw'isaha dufise indirimbo 4, tukaba twarakoze na concert muri 2020 ntibeshe menganiho iyo concert twayikoze, kandi turashimira Imana iyo concert yaragenze neza cane, uburyo na twebwe tutari twitize byadutangaje. Rero ni ivyo tumaze gushikako, kandi turizera yuko na vuba turiko turategura n'ibindi, kandi turizera ko Imana izodushoboza tugakora n'ibindi birengeye. Muri der bwa mbere muri iyo group of sound aca ndirimba ijwi rya kabiri, bishitse uwo turiko turafashanya akaririmba rya kabiri cenja mu rya gatatu. Urumva jewe ndashobora gufata amaji yose muri Hope Sound. Jewe kuva nkivuka nakuze mu muryango, nari mfise umuvyeyi akunda kuririmba cyane. Rero umuvyeyi wanje naramukwiye kwiyo ngabire yo kuririmba, hanyuma ndakuza impemu nkuko twebwe twari dusanzwe turi muri korale, ariko narashatse kwinjira muri style acapella cyane isunga nkuko yabivuze Celestin Hope Sound, cyane isunga abazungu, kubera ninjire muri wa mudiho wa acapella nanje ndabimenyere muri cyankurikira na pentatonics, kubera ndabimenyere byasavye ingufu cyane, kuko uko korali ikora nuko acapella twege dukora harimwo difference. Benshi bibaza ko ari guva kurimba, ariko harimwo difference twege turiko turikora tuba tuvyumva. Ego na cyane cyane vyari indirimbo tumaze gusohora, iyo twatanguriye ko yitwa Ajani Choka, ya kabiri tatuja kuri bizoshika, ya gatatu tuyitwa cyari mugisha, ya kane tuyitwa ongera umamagare. Keira nkirimo
muri izi ndirimbo nk'uko mushoboye kumva iyi ndirimbo ongera umpamagare, ni ukuvuga ni indirimbo z'ubutumwa bwiza, ni ukuvuga tugiye kumviriza context y'indirimbo, n'umuntu dufate yoba yaregereye Imana hama asa n'uwibagiye. Rero uwo muntu akaba yari karatakambira Imana kugira ngo ishobore kusubira kumugirira imbabazi. Bigaragaza yuko Imana ari nyabuntu. Mu gihe woba wakosheje canke wagiye kure yayo, ntihagire umuntu yitinya gusaba imbabazi Imana. Imana ni nyabuntu, ni nyarukundo. Mu gihe umuntu ashoboye kuyegera yatsinzwe gose akavuga ati Imana ndagusabye wongere ungire ikigongo, wongere umvugishe ubugira kandi nshobore kongera kugira ubusabane wewe na jewe. Rero Imana irashaka kugira ikigongwe. Bigaragaza yuko iyo ndirimbo irakebura umuntu wese yoba yaragiye mu ntege kanaka kongera kumva yo kwegera Imana ubugira kandi hama ikamugirira neza. Niyo message iri mu iyo ndirimbo. No mu zindi rero usanga ari ubutumwa bwiza kanaka butandukanye. Beatbox uri kurabira bumengana ibintu biyobeye, uri kurabira bumengana bitahuritse, n'uburyo bwo kuvuza ingoma ukoresheje umunwa wawe. Ngira ngo mwabibonye yuko mwumvisemo gitari base, mwumvisemo ingoma, mugani si bigaragara, ni biri muri twebwe. Sinzi ko nakati ningabere ziri muri twebwe, ningabere ziri muri twebwe. Rero jewe uburyo nize battery, donc beatbox n'uburyo nizemo navuga ati bungoye cyane, kuko ni ibintu bisaba ukwitanga kure kandi bigasaba kubikunda cyane. Jewe nayize nkiri umwana muto, ndayiga mbere ntarazana muri Hope Sound, nza kuba recruité muri Hope Sound maze kugira aho nigejeje. Rero navuga yuko kwiga beatbox wanje narayikunze bwa mbere na mbere. Kuyikunda nga mu Burundi wacu ntibimenyerewe, si benshi babizi. Na uri kurankurikirana ndazi birashika akaba ari ryo bwa mbere uvyumvise. Rero beatbox nagize kuyikunda muri jewe. Ati nayikunze gute? Nayikunze maze kubona bagenzi bacu bakora mu buryo nkatwe, bariko barabikora. Bamaze kubikora numva ndabikunze cyane, maze kubikunda mbaza umutima ati mbega bino bintu ubwanje ko ndabikunze jeho nobishikako gute. Maze kwiyumvira uburyo nshobora kubishikako, nararavye uburyo bariko barabikoramwo, ndaraba ukuntu ashobora kuvuza gross case, ndabona ukuntu ashobora kuvuza snare, ndabona ukuntu ashobora kuvuza charleston ku munwa. Maze kubibona ncangenda en pratique. Maze kuja en pratique navuga ati byarangoye cyane kuko vyabaye ibintu vyanduhije cyane, kuko ndibuka nk'intahe nyene, ndibuka no muhira yuko vyabagora gutahura kurugezo rwaho biyumvira yuko naba narasaze, kubwuko kumwanya nategeza kubikora, kuko je nasanze umenga niyo strategie ushobora kubikoresha kugira ngo ushobore kubimenya, kuko ufata umwanya muremure cyane uri kuravyiga. Nicaye nkakwita beatbox kurugero rwaho ndanaryamye, usanga ndiko ndota beatbox bikabacanga. Ndibuka muri ico gihe harageze igihe nduha muri poitrine, kuko utaramenyera biraruhisha, kuba bikora barabizi. Kurugezo rwaho nifuza kuja kwa muganga, mugane uko nagenda menyera nkumva ndatangwe kwa free, ndashobora kuvuza iminota 5, iminota 10, isaha kugira aho ngeze mu mwanya. Rero rwaba rugamba rutoroshe mugaho ngeze, ndashima Imana. Yego, kira kintu cyose ugira reference y'umuntu uragira abo ushobora kurabirako. Donc navuze yuko natanguye kubirabira mw'Ishengero wacu ko bari batumiye, mugani inyuma yabo nkurikirana ibikorwa byabo. Nyuma yaho naragenda kurikirana abo twita pentatonics, n'abanyamerika bakora mu buryo bwa acapella. Nigira ko rero ku beatboxer waho biza biraza buke uko haci imisi, ndabona ukuntu babikora, ndagenda suiva n'iyindi migwi itandukanye yo hirya gato y'igihugu cyacu, ndabona ukuntu babikora. Ego navuga yuko ari yo reference yanje kwiyo migwi. Ubuzima bw'umugwi muri rusangi dukora repetition ku byuma
cyane na mbere kuko naho dukoresha iminwa birasaba yuko tuba dufise mikrofone nizo dukoresha, hanyuma tugakoresha n'amabava kuko nta muziki tugenda gukoresha kuko twavuze yuko ibintu byose biba biri muri twebwe. Kuko kuba muri twebwe rero dukoresha ibyo biga ariko dukoresheje ibyuma kuko byose ni ibyuma. Dukora ikintu turagerageza tugakeya muzikari ivuye muri twebwe, bya bindi bo twavugije ku byuma bikava muri twebwe. Biragoye cyane kuko ni ibintu bisaba kwiyumvira cyane, birasaba umwanya no kwitondera, ariko turagerageza tukagerageza kurondera icyo twahurije hamwe, hanyuma tukarondera n'amajambo yinjirana n'ibyo bintu tuba turiko turakora. Kuko turatangura amajambo, umuziki ukaza mu nyuma, ariko uwo muziki mu gihe twumva yuko amajambo bitajana, turaba yuko amajambo twayahindura tukayashyira mu yindi forme, ariko umuziki bikagenda ameme polo. Nuko turi batatu twashoboye kuboneka turi batatu, ariko twavuze ko turi batanu. Muri ko murumviza indirimbo z'iwacu muzokumva umenga harimwo piano, muzokumva umenga harimwo solo, donc muzokumvamo instruments zitandukanye. Revyo vyose si kuvuga ngo babishirimo muri studio, ivyo vyose biri muri twebwe. Mugani kubera ko ubuke urabona hatonze mu bassiste, hatonze jo beatboxer hamwe no muridea. Rero abo bandi basigaye mu gihe muridea ariko arakora nabo usanga bari ko barashiramwo ivyo twokwita ko ari amatapi ya piano. Rero ngarutse kuco mwari mumbajije, acapella ntitwovuga ngo turi yindi muziki kuko style yose ihari, style yose turayikora. Yaba techno turazi kuyivuza, yaba reggae turashobora kuyivuza. Kuvuga imiziki uko uzi style muziki yose uko muyizi turayivuza. Rero sinovuga yuko turi andehoro yindi muziki ngo ncinza kuvuga yuko hariho ayandi ma style twege twisangije. Twege ico tuza guca dutandukanira ko n'ingandi muziki nuko twege ca tuza kuvuza ibiri muri twebwe tudakoresheje ibiri visuel, takivuge nkuko sinzi. Ino Hope Sound abantu dukorana naho twahura n'intambamyi tugerageza kuzigira hamwe, ugasanga turagerageje turagwanye navyo, izo ntambamyi twazitsinda. Gusa ntitubura intambamyi kuko twavuze yuko studio isaba amahera bwa mbere, imiziki dukora bisaba umwanya ukwiriye, nicyo gituma intambamyi ya mbere urashobora gusanga ukeneye amahera yo gukora indirimbo, kuko urashobora gusanga ufise uburyo n'ibyo bwo kwiyungunganya ukaja muri studio, ariko kubera ukore ya audio nahone ya video usanga nahone ari intambara cyane cyane. Nitwovuga yuko intambamyi zirahari kandi ziboneka cyane ahanini cyane, ariko icyo twege dushimira Imana nuko Imana dusanga yabidukoreye, tugasanga ibikorwa biriko birasohoka, turiko turagaburira abantu ijambo ry'Imana mu buryo twege tutazi, ariko intambamyi zozo zirahari. Tugitangura kubera inona twavuze yuko muri iki gihugu cyacu kiza cy'u Burundi style ya cappella ntigwiriye. Urumva yuko abantu babiyumvise bakabazi n'indi migwi yo hanze ikora yano mastyle, baragutera intege akavuga ati nawe bimeze uko bandanya. Nuko ni nkuko natwe dushobora kuvuga ati ahantu turakeneye impanuro, tukegera abantu ugasanga ariko badutera intege. Rero muri abo bantu nyene badutera intege tukumva yuko tuvise dukwiriye kugira iki, kugera aho Imana ikeneye natwe gaho dukeneye, kuko Imana iyo ishatse yuko ugera ahantu natwe nawe ukacishiramo inguvu utusanga uhashitse byihuse. Rero intege sino vuga ngo ntaba hari badutera intege, barahari. Hariyo n'abaduca intege birahari navyo ni mu abantu turi
bari ukuntu kubiri, abaguca intege n'abagukomeza bobo ntibabura. Rero nacyo gituma abadutera intege barahari, kandi n'abaduca intege ahubwo baduha kumva yuko dukwiriye gukora, bakatubwira ati bino bintu wapi, ariko tukumva ati aha yadomye ko reka tumwereke yuko bishoboka. Ego nivyo. Mu rugendo habamwe abantu babiri, hari ugukomeza hakaba no guca intege, kandi abo bose uza gusanga bari very important mu buzima bw'iwawe, kuko wa wundi agutera intege urumva yuko hari aho ugeze, mbwa umwe guca intege nawe agutera gukora kugira ngo ushobore kugera ahandi. Ni ukuvuga wa wundi ariko arakwankoraja uza kumva yuko ari sawa, mbwa umwe guciye intege nawe uza kumva yuko ahubwo hari aho utaragera, utushiramo ingufu kugira ngo ushobore kugera kure. Navuga rero yuko abo bose baba bafise ikidasanzwe muri wewe, donc babasi akamaro muri wewe. Ivyo bihe rero vyarabayeho kandi n'ubu birabandanya bibaho. Umugani turashima Imana aho tugeze, icyo Imana yakuvuze ko uteza kukigira ko rubwo abantu bogira ibyo. Rero intahe turazironka tukabwirwa yuko hari umuntu adashobora kuryama atumvira indirimbo zacu, hari umuntu indirimbo zacu zihezagira. Ivyo bihe bitabayeho twege nta nguvu tworonka zo kubandanya igikorwa, kubera ko ntaho twatiko donc tuba dusa n'abatamba birorera. Ariko meme kuri YouTube turashobora kugenda tukaraba comment, tugasanga hari bari kwatwankuraja bakatubwira ko tubahezagira, naje tukavuga ati Imana ashize muri twebwe turumva yuko kiro kiravansa. Mu migambi dufise muri kazoza, hariho imigambi dufise muri kazoza ka hafi. Mu mwaka Imana idufashe tugiye imbere, hariho igikorwa turiko turitegurira gukora kandi kizoshobora kuduhuza nyine n'abantu, kiri big kandi ndizera yuko ubusino kivuga mu detail yaco yose, ariko mu mwaka hariho ikintu turiko turategura kandi ndazi yuko Imana ibigiye ngo bizogenda neza kandi turabyizeye. Hama ibindi navyo muri kazoza ka kure navyo ne umuntu yariko arakora arapanga, hama agashira Imana imbere, hama kizera yuko ivyo ari karategura bizoshika. Rero turipfuza yuko twoshobora kuza turiyungunganya, tugashobora kugura utuntu tudukoresho kanaka twoshobora kudufasha ibikorwa byacu, dufate nk'ama appareil yoshobora kuza radufasha mu bintu kanaka. Nivyo onye n'ibindi bindi umuntu azarapanga mu nyuma. Ubutumwa noha abaririmbyi bagenzi banje, no kubabwira yuko twebwe ubwacu turi novuga tube ivyete bisomeka, kugira ngo ubutumwa dutanga abantu babubona canke bashobora kubwumva bugire ico bubamariye. Hama nimba ari ubushobora guhinduka, ahindurwe n'ingeso zacu ngine tuyitwara, ntitugende nk'abisi bagenda. Ubwo nibwo butumwa noshobora guha abaririmbyi bagenzi bacu. Hama abatwumviriza nabo barushirize gushikana kuri ibikorwa byacu, barushirize kubishikana kure, babisangiza abandi, kuko twebwe ubwacu hari ahantu tugeza. Rero kubatwumviriza babandanye badufashe kubishikana kure. Turafise imbuga zitandukanye, turafise Facebook, turafise YouTube, turafise Instagram. Aho hose ntahantu ushobora kugenda ukaraba ibikorwa byacu, hama ukanadufasha no kubiteza imbere bigashika kure, bigashikira n'abandi, hama ubutumwa bwiza bw'Imana bukagira kure cyane ku bantu bugenewe gushikako. Message notanga ya mbere ku baririmbyi bagenzanje, abizi kuri style y'uwacu ya cappella, kuko mu Burundi hari yindi migwi ya cappella gusa atari myinshi iharuritse. Ahanini cyane nobagira bakunda uno murimo, tukundishe abarundi bagenzi bacu, kuko uno mudiho dukora ni mwiza cyane kandi uraryoshe. Mu gihe wewe ubwawe
wowe uri umuririmbyi utumye ukuryohera wowe ubwawe hanyuma ukaryohera n'ugiye kugira kubumviriza. Abandi abadukurikirana nabo message nobaha nuko boroshiriza kudushigikira mu buryo bwose n'ubu kuri YouTube kudusengera no kudushigikira kuko turashobora gutegura ibintu mu gihe baje bakadushigikira bakavuga ati turahabaye kubw'iwanyu. Iyo ni intambwe ya mbere y'urukundo babatweretse. Iyo ni message ya mbere. Hanyuma iyi message ya kabiri ku bakunzi nyene barushirize gukunda no mudiho wacu kuko mu Burundi nturamenyerwa cyane, ariko mu gihe bawukunze uzomenyerwa cyane. Mbere usange benshi turiko turakira imigwi myinshi ariko haravuka imigwi myinshi biciye muri uno mudiho kubera kuwukunda. Umudiho si kuvuga ngo ntukunzwe kuko je ndamaze kubiraba ku mastage menshi tumaze kujako. Ni ibintu deja utabanje gutegura abantu badashobora kumva message wajanye kubwo ko basamara cyane. Ni ryambere babibonye kubiryambere babibonye bikabatangaza ukuntu tubikora, kuba batangaje ukuntu tubikora bakifuza no kutwumva ejo hazoza. Rero sinavuga ngo ntibikunzwe, ahubwo ico twosaba abadukurikirana nuko ahubwo bo bigeza kure kugira ngo na wahunda taratutsi canka tarazi ya yindi migenzi yacu amenye yuko uno mudiho uhari. Nawe ubundi nukuri ahubwo uko badukunda n'Imana bari kidukunda niko nokivuga kuko donc abantu bodukunda mugana aho tudakunzwe n'Imana zoya ibibaye ubusa, mugana cyane dukundwe n'Imana. Niyo mpamvu bavuze bahanura abagenzi bacu yuko bogerageza mu byo bakora byose tukaba icitegererezo nkuko turi umunyu w'isi dusosere bose. Nitwa Vedaste Nijimbere. Nitwa Steve Hope Sound. Ni Celestin Hope Sound. Tukaba tubipfurije Noel nziza n'umwaka mushasha wa 2026 nk'uko indirimbo yabivuze. Numva no kwifuriza kunezerwa mu iyi minsi twibuka ivuka rya Yesu Kristo. Rero umuntu wese arushirize gutegura umutima wiwe kugira ngo ashobore kuvukira ahantu heza mu kugira urukundo, mu gukundana no mu gukunda abandi. Imana ibahezagira.